Rule, sub-rule? Sub-rule 6, but read the heading first. Elections to reserve seats in National Assembly, Chapter 6. आगे पढ़े ना Yes. 92, Election to seats reserved for women and non-Muslims. and then come to sub-rule 6. Yes. Ji. Purpose of this rule, the expression total number of general seats won by a political party shall include the independent returned candidate or candidates who may duly join political party within 3 days of the publication in the official gazette of the names of the returned candidates. This is the The proviso. formula doesn't say that you will deduct. I mean, what I'm trying to understand is that you want us to take out 95-2 and read it along with 94 and 92 to say that when calculating the total number of seats won, we will deduct the seats of the independents. No, that's not what I meant. What I meant was that A the minus B proviso- तो यही है ना? जी नहीं, जो B है अगर आप उसकी explanation देखेंगे, जो B जो है वो page Total number of independent return candidates. जी total number of who do not join a contesting political party within a prescribed period of 3 days. So this is what the proviso to sub-rule 2 of 95 also says, that so those independents who within 3 days join a political party, they cease to be independents for the purposes of 94, read with 95-2, they shall not be excluded from the total number of general seats. It is only those who retain or who are independent. Their status would be that of the members of that party which those independent joins. तो उस वक्त वो हो जाएगा जब वो पार्टी ज्वाइन करेंगे, बट अगर वो पार्टी ज्वाइन नहीं करेंगे या नहीं कर सकते हैं तो फिर उनका स्टेटस इंडिपेंडेंट ही ट्रीट होगा फॉर द पर्पसेस ऑफ वर्किंग आउट द फॉर्मूला ऑन द बेसिस ऑफ व्हिच द प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज इज टू बी एंश्योर्ड. What I am, अब एक दफा जरा दोबारा देखिएगा इसको 2002 को, because I understand that my lord's point was that after 2018 elections was preceded by this 2017 act. That was the first general election, and it did not have the kind of dispute we have before us today. And as you are saying, all the seats, reserved seats were filled in. So as far as present, I'll place it. that's like the vanilla type thing, you know. कोई झगड़ा नहीं, कोई कुछ नहीं, सिंबल मिल गया, ये हो गया, वो हो गया, इलेक्शन हो गया. वो एक सेपरेट पार्ट है. आप अभी वो उसमें ये रूल लगे होंगे ना. जी मैं समझने में ऐसा नहीं होगी. मैं सिर्फ इसलिए कह रहा हूँ, आप हमें बात जो समझाना चाह रहे हैं, मैं उस जरिए से ज्यादा बेहतर समझ. आपने इनको इंडिपेंडेंट ट्रीट किया है ना, ECP has, yes. SIC वालों को. जी. अगर ये इंडिपेंडेंट आज भी हैं तो ये सब रूल 2 के मुताबिक तो ये शामिल हो ही नहीं सकते थे, तो इनको तो आप एक्सक्लूड करते हैं. So they were excluded, sir. नहीं, वो जो सीटें हैं वो तो आपने नहीं, उनकी सीटें तो आपने शामिल कर ली है ना देने के लिए दूसरों को. सर नहीं, शामिल नहीं की हैं. नहीं की हैं. यूं मैं जरा एक्सप्लेन करूं सर. जो इंडिपेंडेंट पे सीट्स बनती थी, जो टोटल आपने रिजर्व सीट बनाई है, वो इंडिपेंडेंट को अगर आप माइनस कर दें तो कम नहीं हो जाएंगी. सर नहीं, ये प्रोपोर्शनल जो आपका रिप्रेजेंटेशन सिस्टम है, जो पॉलिटिकल पार्टीज को आपने दिए हैं, वो तो आप इनको शामिल नहीं कर रहे हैं ना. आप कह रहे हैं आप इंडिपेंडेंट हैं, अगर इनके हिस्सा आपने दूसरों को दे दिया. वो इसलिए अब मैं वापस आपको उस बात पर लेकर जाऊंगा. मेरे जो अंडरस्टैंडिंग है रूल 2 की, तो जो अगर इंडिपेंडेंट ज्वाइन नहीं करता तो वो शामिल ही नहीं होगा रेस. तो वो लिस्ट में नहीं सर, वो लिस्ट 3 में शामिल होगा प्रोविजो में. वो कहता है कि हाँ शामिल हो गए, प्रोवाइजो को फिर सैंक्शन करता है कि यस, वो अगर आप if you may kindly go back, then it will be included, otherwise they will be excluded. जी, from the total number of general seats. जनरल सीट से, तो जनरल सीट से जब वो एक्सक्लूड हो गए तो फिर शेयर कैसे बन रहा है? तो मैं एक्सप्लेन करता हूं. नहीं बन सकता ना प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम. फॉर्मूला में सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज हैविंग द मेंबर्स, बस वही होना. So sir, मैं इसको फॉर द टोटल. मैं इस पे क्लियर नहीं हूँ, प्लीज मैं इस पे क्लियर करता हूँ सर. पहला तो ये प्रिंसिपल अगर क्लियर हो जाए that the objective being to fill the reserve seats, all the reserve seats, one On the political on the political parties list is two. That premise on which you building this argument is that as if this is a very large principle that they have to be filled. The larger principle is perhaps representativeness, but to which we'll come later. But could I request you to read 51D, which is very instructive, and from that will flow the law and the rules. उसमें आप जरा पढ़िएगा, and I want to make comment on that because I think that gives an answer. The rules will have to align with. And they are aligned to it in my submission, but let's read it. Members to the seats reserved for women which are allocated to a province under clause 3
shall be elected in accordance with law through proportional representation system political parties list of candidates on the basis of total number of general seats secured by each political party from the province concerned in the National Assembly. So my comment is that had this sub-article stopped at the word concern, things would have been, as you say, that it remains within the political parties. But it says the seats, general seats secured by each political party from the province in the National Assembly. So the denomination goes to the whole set, the whole house. Had in the National Assembly not been there, my reading would be that then the matter could be resolved within the political parties. The minute you go in the National Assembly, then sort of it opens it up to the denomination changes. No, so D is, if you read D with clause paragraph B, sir. Justice Munib Akhtar had pointed it out. You read D with B and E with C, and that will explain why province concerned in National Assembly and why in case of E only in the National Assembly has been used. There is a purpose, there is a reason, and why the term secured has also been used here. Justice Munib Akhtar had actually pointed out. In case of reserved seats for women, under paragraph B, each province shall be a single constituency for all reserved seats reserved for women which are allocated to the respective provinces. So My point was simple, and maybe that's how I'm looking at it. I'm just saying that the total number of general seats that we need to understand कि political party को कितना मिला है, the denomination is the total number of seats in the house from that province. आप जो exclude करते हैं ना, the exclusion of independent doesn't flow from D. That's what I'm saying. There is an inherent problem with what my lord, and with respect, my lord, there is an inherent problem there. And that problem is that if we apply what my lord has just observed, it will, in the case, it will, if there are X number of independents, Yes. which is equal to or more than the general seats required to fill in one reserve seat, if your approach is applied, then inevitably one or more reserve seats will remain vacant. वो इसलिए ना, that is and something that thing has does not become connect, sir. quite, I mean, it's accentuated because of the fact of the independents being more. Otherwise, normally circumstance नहीं arrive करेगा, लेकिन we still have to go to the text of the अब let's नहीं, मैं तो purpose और text दोनों को देखें, मैं तो ख्याल में consistent है. Let me just explain आज के numbers पे, आज के numbers. What my lord is asking, if the proviso is not included in D, उसका इफेक्ट ये होगा कि कोई भी इंडिपेंडेंट जो हुआ है वो फिर किसी पे ज्वाइन करे या ना करे, कोई इफेक्ट नहीं होगा उसको. वो सीट्स Irrelevant हो जाएगा. ओरिजिनल वोन सीट्स ऑफ द पार्टी will be in the formula. That's right, वो तो sir. फिर exclude हो जाएगा automatic. And if I may take this further, let's for a moment assume that these 84 members or whatever the number who had joined the Sunni Ittihad Council have joined a political party. This then leaves us with 8 who have still retained independent status in this National Assembly. So in addition to this SIC, there are 8 who have retained independent status, including Mr. Gaur Ali Khan and several others. Attorney General, Now, इसको जरा I just don't want to unnecessarily hammer on this point, but it's important because, you see, my problem with this is that the best way to solve this would be to have two set of calculations before us. One is excluding the independents and one not excluding the independent, having the larger denomination, and see how does the voting pattern in the assembly changes. If it's drastic, then we have a problem. If it, well, I don't know what the difference is. So we'll have to see the difference. That difference then changes the scheme of things as far as representativeness is concerned, because the independents are also potent force within the assembly. They could be voting on things. They could join a political party tomorrow. They could do whatever. You cannot just think that the independents are, lesser beings in the assembly. So I think for me, it would be very easy if you give me a calculation of the whole thing with excluding the independents and with the independents. What's the difference that comes about? That could drastically change the way you have the voting pattern in the assembly, and that drastically affects the representativeness, which is, to my mind, still the larger principle. That's why I think if it is necessary, you see, there must be a chart. मैं अभी आपको जरा एक पे लेके जाऊंगा. जी साहब, अगर आप इसमें आर्टिकल 59 पढ़ लें जो सेनेट से मुतालिक है, सेनेट में तमाम मेंबर्स को वोट का हक दिया, इंक्लूडिंग द इंडिपेंडेंट्स.
اگر آپ یہ دونوں ملا کے پڑھیں گے then I think there will be easier to understand what it is. سر آپ پہلا ایک جو پرنسپل ہے when we talk about the role of independence and I will give you the example of اب ہم ایک پروونس کو پک کریں گے let's say we pick پنجاب پروونس of پنجاب for the Localities میں آپ سب کا بنا کے respond کرنے کے لیے Not بنا دیں تو آسان ہو جائے. مطلب آپ کا اپروچ کچھ میرے اپروچ سے شاید فرق ہے. میرے حساب سے تو انگریزی میں لکھی ہوئی یہ بات بہت آسان ہے. ہم پتہ نہیں کتنے دن گزار گئے ہیں آرٹیکل 51(d)(e) کی تشریح کرنا. اگر ایسے قانون بننے لگے جو کسی کو سمجھ ہی نہیں آئے اور آئین بھی کسی کو سمجھ نہ آئے اور اس پہ لمبی چوڑی تشریح ہونا شروع ہو جائے, اگر ہم صرف اس پہ ہی رہے آئین میں, جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی مشکل کیا ہے سمجھنے کی. میں تو آپ کی بات کو تھوڑا آگے بڑھاتا ہوں. صحیح ہے کہ مشکل اس میں سمجھنے کی ہے, میرے تو خیال میں نہیں ہے, بٹ آپ پیج 20 آپ ذرا پیج 16 پہ چلیں گے سر. کیونکہ ہم بہت سارے مفروضوں پہ جا رہے ہیں. دیکھیں ہم مشکلات آپ کے اپنے رول پیدا کر رہے ہیں نا, آپ رول پڑھ سے میں اس کو کرتا ہوں آپ ان کو اگر نظر انداز کر دیں, ٹھیک ہے, نام بھی کریں سر. آئین کیا کہتا ہے, اس اگر وہ آئین یوں کیوں بنا ہے اور ویسے کیسے بنا ہے, میں نے نہ اس کو چینج کرنا ہے, نہ شاید میرے حساب سے تو یہ بہتر ہوتا تو ایسے ہو جاتا ویسے ہو جاتا, یہ میرا کام نہیں ہے. یہ اگر وہ جیسے آپ نے کہا یہ شک کئی دفعہ بدلتی گئی ہے, ایک دفعہ اور بدل لیں گے. نیشنل اسمبلی یقیناً سیکھتی ہے, نئے بدلتے جاتے ہیں نا, یہ پیٹرن بہتر ہے, وہ پیٹرن بہتر ہے, یہ پیٹرن بہتر. اب جب بھی جو پیٹرن میرے سامنے آئے گا میں اسی کو دیکھوں گا. میں آپ کو دو ریل میں اپنی کوئی سوچ ہو, اپنا میرا کوئی نظریہ ہو, میں اس کو آئین کے اوپر منسلک کر دوں کہ جی یوں ہونا چاہیے, کیونکہ میری عقل و دانش یہ کہتی ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے. وقت کافی لگا رہے ہیں. دو چیزیں ایکسپلین کرتا اتنا مشکل کام ہے مطلب آج کی نیشنل اسمبلی کا بھی بتا دیتا ہوں, اور آج کی اس میں اس کی ریلیونس کیا ہے کہ اگر یہ ہوتا تو وہ ہوتا تو فلاں ہوتا. یہ ذرا دیکھیں, یہ اس سوال کا رسپانس ہے پیج 16 پہ. بلوچستان کی آج کی ایگزامپل لیں گے, جواب آ جائے. لے رہے ہیں ایگزامپل, آپ پوائنٹ کیا دینا چاہتے ہیں؟ سر پوائنٹ میں تو پوائنٹ اپنا جو دے چکا ہوں پیٹرن چینج ہو جائے تو ہو جائے, ہم تو آئین پہ چلیں گے نا. آئین پہ لکھا ہے وہی کریں گے, اب پیٹرن بے شک چینج ہو جائے یا نہ چینج ہو, مجھے کیا. پوائنٹ آئی ایم میکنگ مائی لارڈز از دیٹ اب انڈیپینڈنٹ. ہمیں یہ تو نہیں کہا اچھا پیٹرن چینج ہوتا ہے تو میں آئین کو چینج کر دیتا ہوں. تو اس کی ایک ایگزامپل میں دیتا ہوں, یہ نہیں ہونے پا رہا. میں اس کی ایگزامپل دیتا ہوں. سر سمپل ایگزامپل آ 2018 والا کیوں نہیں ہمیں دے میں صرف آپ کے لیے لے کر آ جاتا ہوں. undisputed, that's history. 18 کا پیٹرن بنا اس کے اوپر جنرل یہ آپ کا ویسے آپ کی ساری باتیں سے کور ہو جاتی ہیں. I assume that 2018 covers all the points that you're making before. میں آپ کو ہمارے سامنے لا کے رکھتے ہیں, میں لے آؤں گا سر. آپ ذرا یہ میری کیلکولیشن ہے, اتنا آپ 2024 نہیں, کی میں ویسے 2024 کی ذرا دیکھ لیں گے. بہت, اگر کاش میرا چیف جسٹس صاحب جیسا دماغ ہوتا کہ میں پڑھتے ہی سمجھ جاتا ساری چیز تو بہت آسان ہو جاتا, لیکن میں ذرا عام آدمی ہوں, مجھے ذرا سمجھنا پڑتا ہے. یہ ساری کتابیں پڑھی, ہم یہی کرتے رہے پچھلے 76 سال سے, انٹرپریٹنگ کرتے بٹ آپ اگر سنیں گے تو اتنا آسان ہوتا تو پیج 16 پہ آپ کو دیکھیے جو ججمنٹ کبھی کبھی ججمنٹ مجھے بھی میں کہتا ہوں ججمنٹ ایسا لکھا جائے جو ایک میٹرک کا طالب علم سمجھ جائے, ٹھیک ہے. اس میں ہو سکتا ہے کوئی ٹیکنیکل بات ہو شاید نہ سمجھ آئے, مگر یہ ججمنٹ لکھے جاتے ہیں, آئین بنائے جاتے ہیں ان لوگوں کے لیے, وکیلوں کے لیے نہیں بنائے جاتے, نہ ججز کے لیے. یہ لوگوں کے ہیں, یہ ان کی پراپرٹی ہے. اب اس میں اتنی مشکل ہے سمجھنے کے لیے. میں اب اس کو ذرا سمپل کرتا ہوں. پیج 16 سمپل ہے, آپ اس کو کمپلیکیٹ کریں. نہیں سمپل کرتا ہوں سر, وہ سوال ذرا کمپلیکیٹڈ ہے تو اس کا جواب آپ کمزور ججوں کو بھی ساتھ ساتھ لے کے چلے نا. پیج 16 سے اگر چیف جسٹس اور سینئر پی یہ تاثر دے رہے تو پتہ نہیں ہمارا کیا ہوگا. میں یہ جو 2024 کی جو بلوچستان سے نیشنل اسمبلی کی سیٹس آئی ہیں, this actually responds to the question, addresses the question, not to the extent of